Asha, uyu munsi ndakuryasha. Wowe undya. Hey. Nimba uri mamba mutu urarya ntushobora, ninagukubita hasi umiki. Sha, nari kukugurira umucoka, none uko batubujije kurya inyama. Sa ingurube barayibujije, urampa ikiro c'akabenzi nirobe. N'akamagi n'akadimu cumemera. Urayi. Banza ukubite. Babalawo cha. Sha. Wabonye? Oya, urankubise ic'umutwe wawe, ariko ico kiro ca tugisangira. Ato. None igihugu ukakiya wenyene. Byo gusangira na twabivuga. Toto moya ndabitwika ubona. Asha, wewe waruzingo, wewe wamara ikiro cose wewe. Uravuga nabi. Oya, si kuvuga nabi, je navye imbaga ziwawe. Ewe, none jewe nakuriye muri kuvezi ndi uruzingo. Ne wewe ubona nawe utonze gafisi ukacunga yuko ikiro c'inyama ukimara uri umwe. Ngaha ndonze, none amagufa yanjye afise ibi, urazi ibiro bipima? Ego, umuntu afise amagufa afise ibiro aba avyibushe. Eh? Ntabwo ni hatari subutu. Yo, turiya petit nakwereka, eh? Mwatyo. Urandiye basi, mbe fisi, ndakubaza. Eh? Ca gisokozo Matiyasi yarakigarukanye? Oya, nawe ndabona narakiza. Je bica binambabaza, urazi gutiza ikintu umuntu co muri saro hama ntakigarukane. Ah, toka pale, murazi nani cuba bimuhana. Mbe urazi nk'ubunya wewe cobura ko tuja ku gahanga kiwanje, mbe mabuja bumbona ko uradakazi. Ntigasa uko wigize umushefu w'isaro, wowe utanga ibintu nkande kwanza wewe. Ah. Sinavuga amajambo, wese urarujana wawe wabwira mutizi nta kibazo. Toka turigira umugera cyangwa umunsi nzogwama nzokoma amashi. Mama Taonere, karibu. Merci, Sonia. Taonere. Ego. Amakuru yawe? Ni bon. Karibu. JB sihari, merci. JB, JB, JB. JB ngaha hafi nyene. Agiye gutora ibikoresho twatije abantu bo muri iyo saro yajya hepfo. Canke ubivuge neza, yagiye gukubura wa mukecuru. Ariko Ingorane Sonia, gusa gusa. Sonia, uravuga nabi. Kuko mama wawe nabi ndakizi. Oh. Je JB, JB nagiye gufubura n'ibikoresho agiye kuzana aho kuri ku yindi saro twatije n'abantu twatije ibikoresho. Nagira ari muri bya bindi ba mama. Yeah, hewe. Bijya byo byosha yarasetse. Oya. Yarasetse ko. Oya, mbwira aya makuru mashasha, barashwaye? Ewe. Nimba azosubira kumufubura. Wapi kabisa. Oya. Nabyo Ibi byararangiye pi. Yeah. Don't tell me. Reka ndaguhiyambe ndaziguhe. Leta habari. Urazi nduru yabaye ngaha? Aha muri saro. Yumva JB afise uwundi mugore bakorana. Bakorana like nkuko bakorana. Dumbwi dumbwi. Asif. Rero uwo mugore yarasetse umugabo we, uraraba ntiruri usange ngaha wonyica. Baza bataragera. Oya, oya, umugabo wiwe yarabimenye ko bagendana. Araza ngaho uwo mugabo iyo dore gangi yaza, afise phone hewe. Oya. Muga ntuze mubwire Jay. Oya. Aca araza hariya aje kuraba nde? Jay. Yesu we, yaramenye na saro. Jay naramubwiye umunsi umwe, wewe uzozira iyo pe vyandukunda. Ewe, uwo mugabo yaraja yashushe umengwe wana yari ipiripiri, yashitse gusa abaza JB ninde. Wonyene gwari kwicaye harya, cara urahaguruka rwibaza umukiriya mbe nuyo nyene muri kumwe boss. Yesu. Yamuhaye avance, yamuhaye ingumu, umviriza, yamutonoye ingumu. Ya mbere yayimuteye ngo mukameme ngaha, mukameme aha mu mbaho, numva ingumu ngo bum toho, bagindi baramwishyira kese, bamuteye pum chini, bamukubita zo mu matama. Yesu. JB n'ubu ndacyamukanda. Ndasabye umbwire, JB yariye ibiki mu bagore b'abandi vraiment? Biratangaje, ni amahoro. Ahubwo rero je hari ibintu mpora nimvira: eske bararuronze, cyangwa usanga ari ibintu byo mu mafamiye? Oya, amafamiye usanga akunda ibintu bya kurya, kiguma gituna gituna munsi y'amasujipe y'abagore b'abandi. Hewe, tureke ibyo. Eh? Ndakubaza. Eh? Ni akantu k'agasashe gato warantoreye kari mu gashashe ka mauve na blanc. Wapi kweli? Amacouleur ya mauve na blanc muba mwarantoreye ngaho. Oya, nako nabonye harimo amahera. Oya, ni akantu bita test de grossesse. Textile group inde? Test de grossesse. Ah, aha, reka JB araje tumubaze. JB. Ushaka kumbaza iki? Ah, pole pole, kume guciuka. Ya, ushaka kumbaza n'ibiki? Turiya. Gute so? Ni sawa. Meze neza. Ndashima. Ushaka kumbaza n'ibiki? Bikuze wandika amenyo nk'ibi. Ya, ndakunda kubaza. Ah, iki tukubaze, ni akantu wamutoreye nzeye mbe? Test de grossesse. Texte de grossesse. Icyo cyo mu buzima gikora iki? Mwana, basi nimubireke, basi nibaza ko atabyo muzi, ariko JB mbiza ndagusigurira. Wabaze n'akantu k'agashashe gatoya, sibyo, gafite amacouleur ya mauve na blanc muba mwarantoreye ngaho. Oya pe, oya, je nako nabonye. Je naho ariko ndakubura, je nkubura imishasi, amashashi nayo aba ari imwe, aba arajya bazanye n'ibitumbura cyangwa amasambusa. None karimo amahera, karimo amahera, JB n'amara wagatwika mu gishyari gusa. Oya, si ibyo sha, ni test de grossesse, si ibyo. Eh? Test de grossesse. Yeah. Amenye gute ngaho? Sa. Umengo ntunzira iki? Ubwiza, ndakubwira aho bigeze, narakwirereye ko vraiment nzanabona. Ubu ndakubwira, nagomba ndakubwire yuko ntava ngaha utampaye amahera maze iminsi njana kwa muganga, tutavuze n'amahera kugira impuzu z'umwana wawe. Eh. None Joyce, ayo mahera ndayakura hehe? Ahubwo nagira umwana waramunize. Fasha, turi kumwe, muraza kumubwira niyo mwagasoza. Sha, ubwo rero gatatu tuzokaguha niwigiye, ndabona ko mu kanya bitagiye koroha. Ahubwo reka nicare abimbwire neza. Jewe nta mahera mfise yo kuguha. Mbega ndakubaza, harya mbega wari warahunze aha, wari wahagize état major, wari baza ngo sinzogaruka? Owe JB. Mama, eh. JB, hari umunsi je siba ngaha. Ariko iminsi yose aratora. Oya JB, wowe uri umuntu w'umugabo, mubwire, je hari umunsi siba ngaha. Iminsi yose atonda ngaha. Joyce, reka kunywa umutima. Ehe, rero nguyu murabe nawe. None ndamubona ko utari muntu, ndafise jimene ndamurabisha yega. Uracikuramo ubwenge. Umve ndakubwire, ico womenya coco, amahera uza gukorera uyu munsi nije ndayatahana. Kandi n'ikindi kintu naco nokumenyesha, je sinkiri wa mwana yaza ngaha akiririsha akigira umwana, ubu narakuze. Kandi umenye neza yuko ari we byose wabiteye. Aha. Joyce, Joyce, umviza ndakubwire, reka mvuge nanje, kubera ko none ashaka ko aguma avuga, je simba. Joyce. Mwumvirize Joyce. Umviriza ndakubwire basi. Joyce, ndakubwire amabanga yo ngaha. Iminsi yose jewe mwozi ku mugoroba mw'ijoro ca mveresa kwa bosi amafaranga yose, ca ndamushinda be. Niko bimeze. Wari mveresa kwa bosi. Eh. Naje simveresa kwa bosi. Eh. Amahera yiwe tuya arayafise, none ayo mahera ndayakurega ye? Umve ndakubwire, umve ndakubwire, ndaba neza, umve ndakubwire. Ndakubona. Jewe ibyo ntabyo nkeneye kumenya. Icyo womenya coco, ahubwo uriko uriyorohereza. Rondera inzu tubanamwo, kandi urondera inzu nziza yagutse ifise toilette indani mu nzu. Sinkeneye ko umwana wanje aba mu minyaganyaga. Hama ikindi kintu naco nokubwira, sinkeneye yuko umwana wanje akura atabona abavyeyi, ata affection maternelle afise. Okay, sawa, aha nahejeje. Fisi, umupfumu wagiyeko ndamwemeye, niwe umuti yaguhaye urakora, ugira urongore bitakuteye stress, aho abandi birirwa bakoranya amakomite, za miliyoni zikagenda kuri za mariage, bapare ku makoti n'amakositime n'iki n'iki, ariko wewe araje sha kuri gusa ubu ugiye kubaho neza, aza kugira agasosi k'injanga, indagara, ishikwanka, reka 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 reka. JB. Eh? Uranzi jewe? Niwe ntibifise. Ni ugutonora ikofi ugasimbira hariya dia pa gusa amadoni. Ntaco wongeye. Rimwe woca urabira hariya. Ugiye kubaho neza. Reka kuturancokoza je nawe tungana je. Oya, uri umupapa ubu urabona ko bebe junior agira No kududura ikofi. Joyce yumvira sanda kugira Joyce. Raba utumuke je ninagira ico ndonga ndakuzanira muhira bazi. Kogota bazi. Nk'umumawe ujayo gusaba nga kuba gahetse. Hewe mbega uracafata nk'umwana? Je mabuja wawe ntankanga, jewe ndondera mfisi papa w'umwana wanje, ibyo bindi ni ivy'iwawe. Umviza ndakubwire rero, kubera yuko nabonye ko umengo ibyo nakubwiye byose wabigwijije na zero, umve ndakubwire, simba ngaha edayeri ahe ndicaye ngaha ndabicugira, simba ngaha ntayatahanye. Ah, ivyo ni kukurangira. Ubu rero bayisimako ngaha. Ibyo ni iby'iwawe sha. Ahubwo nyarutse dutahe. Ndagusaba ikintu basi, cara kuri iriya ntebe, iyi ni intebe y'abakiriya. Nashitse.